Manuel Graviles Jr., Mr. and Mrs. Manuel Graviles Sr. and family, Florentino Piso and family, Lore Ganadan and family, Nicanor Valdres and family, Aida Pistejo and family, Emilinda Graviles and family, Christopher Quesada and family. Hintay met idawdawatan nga ikarkararagan, dagiti kararwa, dagiti minminatay tayo, isuda Epigenio Quesada, Alejandro Graviles Jr., Maximo Habon, Flora Habon, Rodolfo Habon, Anastasia Gabayan, Rinaldo Viernes Sr., Federico Valdres, Cody Flor Piso, Florentino Piso Jr., Consolacion Piso, Damian Panculan, Domingo Valdez, Gregoria Valdez, Basilio Valdez, Artemio Valdez, Noli Graviles, Alfredo Habungan, Patricia Habungan, Hermogenes Graviles, Maria Graviles, Andres Graviles, Marcelo Gatod Sr., Josepina Gatod, Mary Jane, Mary Grace, Laura, Ricardo Bravo, Maricel Bravo, Mary Beth Bravo, Jordel, Ricardo Marquez. Tumakder tayo, kapisa. Ano taga-ano ulit na ganyan? Hindi mo matabag. Santos, ken kada kayo may kakabsa, ay kakaasid ako ti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen.
Kalangiti basbas ultilogo, kaasyan na kami. Siga mangika, kalangiti basbas ultilogo, awaten kadaygoy arararawin sika situtugaw iti makanawan ti Ama na kami. Gloria i Diyos. Tao ako, Jesu Cristo, tinasanto. Siksika, di ako siksika, di kalagwa, ititimpo, di Gloria a Diyos, Ama. Kumararat tayo. Apo da kami a pamilyan, dagala ang grasyang ti Panginoon mi. Dawaten mi taiwanan na kamkadi, kad sa lakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adlaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, ngayan nyo iti taraon nyo dagiti mabisin. Pasangbayan nyo dagiti napanglaw nga awan pagtaengan na. Kawasan nyo dagiti awan arwaten na, ket diyo ipaidam titulong nyo kadagiti kakabagyan nyo. No aramiden nyo daytoy, kaslan to init iti bigbigat, ti parabor ko amang ranyag kada kayo. Ket mabiit to ang maibagan dagiti sugat yo. Karayon to nga addaak kada kayo, tapno isalakan kayo. Addak ti mangisalaknip to kada kayo. Ngem iti amin nga aglawlaw. No agkararag kayo sungbatan kayto. No awagan da ipangag kayto. No isardeng yo ti panangida danesyo. Ti panangipakita yo iti gurayo. Ken ti panagsauyo iti dakes. No pakanen yo dagiti mabising. Ken no itedyo ti masapol dagiti napanglaw. Ti sipnget iti lawlaw yo agbalinto akas iranyag ti agmatuon. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Iti sipnget agrangyag ti silaw kadagiti nasingpet. Iti sipnget agranyag ti silaw kadagiti nasingpet. Iti sipnget agranyag ti silaw kadagiti nasingpet. Kadagiti na parabor, naasi ken nalinteg. Nagasat ti tao ang managparabor ken managpautang. Ken awan dakes apakasarsaritaan dagiti arawid na. Iti sipnget agranyag ti silaw kadagiti nasingpet. Awan to apulos ti pakan-anwan na, ket uray inton dinto malipatan. No dinto agbuteng, ang makanggep kadagiti dakes adamag, nated kerlat ti pamati na, ket agtalet iti Apo. Iti sipnget Agranyag ti silaw kadagiti nasingpet. Saan nga agdanag wenno agbuteng, tamakita nanto ti panakaparmek dagiti kabusor na. Mangted ti sibubuslon kadagiti makasapol, dinto agpatingga ti panangaasin na, napnuhan ti panakabalin, ken mararaem to. Iti sipnget Agranyag ti silaw kadagiti nasingpet. Ti maibasa
Saan na adaw iti mo na asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat ko iti imayat dita, tapno ikasabak kada kayo ti pangmaneknek ti Diyos. Diyak nagaramat kadagiti agkakauneg abalikas wenno panuno. Tabayat ti kaaddak iti dinnayo. Inkadben ko nga awan tang wag amalaksid, ti maipapan ken ni Jesucristo. Ken ti panakailan sana iti krus. Iti kasta, Kanya naganda na pwede ini. Nudiyo ipaidam ti tulong yo kadagiti kabagyan yo kunana niya. Kas agranyag to kas lang to bigat ti silaw ko kada kayo kunana diyo kano paidaman dagiti kabagyan yo. Dadumumod ka pay gamin na nalaklak ka nga pautangan di mo kabagyan ha. Di kabagyan ka nya nga raw ako thank you kunana. Di apa nga nakakalang